Strike, oke, strike. Wih, mantap. Mantap, bro. Hup, hup. Oke, teman-teman. Kita mancing lagi, teman-teman. Seperti biasa di tempat mancing. Udah, lanjut. Keburu sore. Yeah. Woo. Strike, oke, strike. Wih, mantap. Mantap, bro. Hup, hup. Wih, ganas. Oke, ganas. Hiu. Wih. Yang kerapu, bro. Mantap. Hiu. Lumayan gede ini. Oke, gede, bro. Wih, kerapu, teman-teman. Ikan yang sangat enak. Oke, kita cari lagi yang lebih besar lagi. Oke, teman-teman, hari mulai gelap. Ternyata hanya dapat 1 ekor ikan kerapu.